Lemtina simsate jousen jong, Pakai vahchoina la chu sau hen. Leiset hi kipanan losoh hen. Hallelujah. Pakai hoikom ham mun nagasemna chu. Daniel bangin vangkot nagaldoh dinge. Langkatcha khopi amin thengtah a chun, gentheina a jong dil sung ding lhai jinge. Hallelujah. O Pakai, tingtin namin pachange. Namtin nasimsate jousen jong, Pakai vahchoina la chu sau hen. Leiset hi kipanan losoh hen. O Emmanuel, lei le van thah sem chu. Adung le avaija leng. Hello. Pathen thutheng khat ana simdoh hite. Labu 9-na 18-na chun, angaichate donlou va kikoikoi lou ding, vaichate kinepna jong kisumil deh lou ding ahi. Avelin khatvei in thah sim inge. Angaichate donlouva kikoikoi lou ding, vaichate kinepna jong kisumil deh lou ding ahi. Athutheng simdoh nau, thuneipan phatthei eibohpeh tauhen. Hiche Bible chang hi December tarik 7-na nia, kum 2024 sunga Pathen Lhagao thuphon in tahsan chate ho dinga eina peh u Bible chang ahin, hiche chu kahin simdoh hi henlang. Tuni nisim 23 lha 4 kum 2025, nikho 602 chan eihin puilhung pau Hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um tahen. Tuni kin gona pang ding ho min khatvei hin simlhang kate. Taona lamkai chu, conductor le kei kaitan, taona lamkai eipanpi diu chu hile Pastor Thangmang hung hi ding ahin. Tuni Pathen vahchoi la sa ding ho chu Pa Mimin, Pa Jangminthang, Nungah Jemhoi. Amaho chenga kona chu Pathen vahchoi la ina ngailhah diu hintin. Taona hi amasapen a khat ina man diu ahin. Hichea taona item a ina taona ina man diu ho chu khatvei hin simlhang kating. Isimlhah jou teng ule, iboncha idin diu, idin khom diu, la chomkhat isah kit diu. Taona ache touvin phattheina hung suh in ti hi ina sah diu. Isah jou teng ule taokhomna iman diu, aban ban ichal diu hitae. Pathen thangvahna le kipa thuseina nanei u hitin, amasapen in anina dinga chun eima mimal a kilhanna le eima mimal a ingaichat, ilungthim a ipohgih ipohlal ho jouse Pathen anga sep lhau hitin, hiche chu anina hintin, chule athumna hin, tuni ikimanchahna diu ho, program a min chong ho, vaihom ding, Pathen vahchoi la sa ding hihenlang tilkhouna thusei ding, taona item la ding ho hijongle, Pathen lunglhaina a eiho jouse jong kilhan uva, thumdoh taodoh le ama vahchoi thei dingin Pathen koma panpina ina thum diu ahi ti chu kahin seidoh nom hihenlang. Tun mipi ho jouse ibonchana ding u hitin, la chom, taona ache touvin ti chu khong jao louvin music bouseh, keyboard ho le music ho bouseh isah diu ahi. Taona che touvin phattheina hung suh in. Boncha mi sing pumin, ikut pan, ikut teni na dong u hitin, lunglut tah in na sa u hitin. Pakai, namin loupi kathangvah. Tuni nikho athabeh a nangma kom bel theina ding nikho thah neipeh kit jal un, namin loupi kathangvah. Tuni in hichan neipui lhung nau banjom in Hepa, hung kimangcha ding kahiuvin. Thusei ding, lasa ding, Pakai vaihom ding, akikhom mipi kabonchauva nanga kona atha tha kipana thah le lungmonna thah kanei be nau kikhop khom ahi theina dingin nakoma kahung tao khom un ahi. Chuna chung chonin keima hoa kikhom khom cheng keu hilou dingin, kanam pumpi uva dinga Pakai nangma kabel nau hi, nanga kona lungthim ngaitona thah kanei uva, kiseiset le kijapina, kiminmo tosahna ho jouse suhmangna kikhop khom ahi thei johna dingin jong, kakikhop khom nau phatthei neiboh unla kanam pumpi uva dingin lolhinna in vang neiboh jo tauvin tin Pakai Jesu minin kahung kilhan un ahi. Taona ina mangchai tauvin, abana hi Pathen vahchoi lasa ding ho baneicha kahin kou ding ahin, kigongsa ana um soh kei dingin kahin tem uve. Pa Mimin ama hi hung masapen ding ahin, aban teng le Pa Jangminthang, nangni chu hung kijom hon le chun phante. Hello. Pathen vahchoina dingin ijat jing sao jongle cross thilbol thei ti chu in sa inge. Cross thilbol thei na vahnoiya kading ngam lou, kamolpho tai. Calvary lhanga amauvin alengvai kahinkho hi. Alou dim tai kalunggil hi, lungset o nem in kahe in, van kho le tui o eipanpitu, kavahchoi chim lou kalhandampu. thilpha eiboh pi tauhen o. Tunia kahin sah ding chu hile, O Pakai nabol gim mi, ti la chu ahin. Hiche la hi adehset in, tuchunga Pathen in ahin minphah, ilamkai ho, Pu PS ahin, Evangelist teni ho, chule amite ho, amaho kahin deilhenna ahin, chule tuchunga gal a kona ana thi deh chetna, sohcha ho, amaho dinga jong chu. Chule ibonchauva dinga hope thotho ahi. Hello, again, hello. Guitar key hi farah ngen pen ta kong pen mai thei, mai thei. Sileiya lungmonna bukim lou, Pakai Christa tailou chu, aman van gam a eipui ding, van Pathen loupina chang tahen. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahpeh teniu. Pa Mimin ahin, Pa Jangminthang amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pathen ithangvah uve. Ngai isah nauva mo? Angai na. Tua hi, bana hi, Pathen vahchoi la khat na ngai jom dingu. Ingai jou teng ule, tunia taona item eilahpeh ding pang phat ahin kilah paipai ding. Achaichan ama khut a kahin pehdoh ding. La saute ati ding ham, taote vel jat itaosah diu ham, ama thu thu dinga ama khut a kahin pehdoh ding ahitai. Tuhin nungah Jemhoi, Pathen vahchoi la sa dingin ana kou hitin. Ama ilim nau le, tunia taona item la dipa ilim nauvin, ibonchauvin ikhut na beng ute. Pathen vahchoina dingin kakholjin nau leiset ti la chu hin sang. Masapen in tuni nikho phat pha eipeh kit uva Pau Pathen velin thangvah utin. Pathen vahchoi la in sah u, ikimel, mel kimuto le hinkho nop thanom umin. Pathen vahchoi la sah khom le thanom umin. Abana chate sopi le nao hon an sah be kit le thanom um dehset kit in. Hichung chuna tua nukhah pi nai naovin Pathen vahchoi la in sah chu. Ka hinkho tongkha tah khat lai hin. Pathen ka thangvah chim thei pon. Ama vahchoina dinga ong ngai tahtah eipeu Pathen loupina chang hen lang. Chule Pathen vahchoina dinga ong ngai tamtah um jongle. Chang. Chang la sah dinga Pathen talent chang ho. Amaho jal jong Pathen i thangvah uve. Ajouvin lamkai nu in, taokhom dinga la nadei lhen am le, hinseh in kahin hol de tin, ala chu kahet lou ve hi. Hia chu, ajo phat a taokhom na nei diu, ama chun la khat ahin hol de hi. Kataona dei toh kitoh chat ahin hol dinga katip kit son ahi. Hichu chu, ipi la, ipi item chu kasei lou lai ding ahin, aman ahin kihol de hi. Tichu ama kangansena son hihen lang. Tuhin Pathen thangvahna taona iman khom masat diu ahin. Ajo teng le Pathen thu a chomkhat kihoulim u hitin, hiche dinga chun chanu Chongneo chu la sa dinga kaga tep ahin. Aum kha le khat dom le pha dem o, kamu thei dem. Aum le kipa amen a, chu ginpi hen lang, ama jong phat sea kaikhomna hung pang jing ahin. Hilai hi anom in, Pathen thangvah aum in. Pathen chunga kipah um dan dan hi, hilai hi mun loupi tah eisempeh uvin, eisohpeh uvin. I Pathen hounau hi, vannoi khokhang a tahsan chate jousen khatvei chatna Pathen i thangvah khomnau ahin. Thanom um lheh jengin. Hichung chuna anukhah pina, ang thuphonna ineipeh nauva chun. Van mite toh nei vahchoi khomnau ahi tin. Chu kagel teng le aloupi behseh in Pathen kathangvah in ahi. Vannoi leiset pumpi a. Vannoi leiset pumpi a imu ta chu. China jong um, Japan a jong um, India, ahilou le America, mun tin a imu ta chu. Tahsan chate ho jousen tunia hi video a, YouTube a, Pathen ihou khom u. Ihou keu ham kati le Pathen in van mite toh Pathen nei vahchoi khomna ahi ti chu na. Loupina Pathen chang tahen. Hijeh chun hilai mun hi aloupi behseh jengin. Tunin tahmel kimu hih jongle YouTube a kona kaikhomna hung pang ho jouse, chule van mite ho jouse, nabonchauvin i Pau Pathen minin na salam kahin peuvin ahi. Hichun tuni thanom umin, kipa umin, khatvei vei hung ho bana kipa thei le, ani sa a thi hoi chan kin kipa thei ti vem ti chu kavet nai le, kathanom mama jenge. Hichun tunia hi, lamkai nu Nenei in taona kahin phon toh kitoh chan a la ana hol ding ahin, chua kadei chu ahile, Pathen thangvahna hiding ahin. Hiche Pathen thangvahna hin, ajo hi kilhan tauve. Tuchan geiya, taona mei mitlou hela iti kong jing thei jiuvin, damna eipeu Pathen thangvah ute. Chule, tuna chan geiya, damna eipeu tholhona, tuhen lang vai nahung jongle, taona mang dinga hung noma, October hara ding neilou jeh a, hung lou umlou na dingin Pathen koma, ahung na ding kham, akidei ding kham, Pathen koma thumpi ute. Hichung chuna, tuna chan geiya taona hung ho, malampi a toset a toh pouve, toh uve ti kija lou jong Pathen thangvah ute. Akidang e. WhatsApp ivet nai le amasapen a, hilai khun accident na mi, kholai accident na mi. Kija, kija, kija jing. Ahivanga, koi accident chu deichom na deimo chom na hipoi. Koima accident khat chang anom umpoi. Akikipah dehpoi. Ahivang kidang tah khat chu, Tuna hilai taona hung ho accident tui ti kijah lou pa vang hi. I Pakai Pathen akitepna atuhchah jinga, nasamjang chan khat jong kapulsah pou ding ahi. Chule, nachena chana, nalhonpi diu vante kakoipeh ti, ituhchahpi jeh chun i Pa Pathen koma kipa thu sei ute. Chule, tuni chan geiya Pathen hilai imanchahpeh uva, ihung vil jiuva. Israel te bang chu mun thenga, Jerusalem chu mun thenga anei vang uva chu, asuhbuh jiuva chu, asunga chu aban modoh chu la. Tunia Pathen tuni chan geiya lai mun athenga imanchahpeh uva, ihung vilna ihung nei chun Pathen thangvah ute. Chule alhacha ho, evangelist te ho insung ahin, evangelist teni ahin, chu hiva alhacha ho, chule amanchah ho jouse tuni chan geiya eimanchahpi jeh a amaho jong dammo ve seh jeh a, atoh ding dol tong le lam lou jeh in, i Pa Pathen chunga kipa thu sei ute. Chule amaho ding jong taona manpi kit ute. Chule, tuni chan geiya, kaikhom se le hin vahchoina, isah u chu thil chu mai tan, chang la sah khat chang athoh nom kha lou na. Chule, tuni thusei ding pa, adammo ve seh ti kija kha lou. Bani chom chom kum na ve ta. Apha cha lai mun lu le lam lu jong Pathen thangvah ute. Hichung chona tu chan geiya lasa thusei ho hi, Pathen amanchah, amangchah ti heche uve na. Tuni chan geiya thusei lasa ho Pathen eimanchahpi jing jong Pathen thangvah ute. Hicheng se chu Pathen thangvahna nei te diu hitin, achan teng le lang ti chu taona mang kit nau tin, hiche chu toh kitoh ding chun, lamkai nun la khen holpi ven lang. Hi, kipa me, kagel toh kitoh se ne. Pathen vahchoi la sao tin na. Tahbeh a Pathen loupina sei chim chu hi pu Pathen ha vahchoi kit mong mong ute na. Vahchoi u tin, tin chu lungna chim tan vahchoi u tin. Chi si si ni chun bial sei pung kate. Lhagao lumi ni nau te, lhagao kul ja nau te. Taona mang te Pathen thangvah u tin, tin chule. Achaina chu, o lopi pen kiti po po le, pu PS kigel to ahi, chana man, Pathen thangvahna, tao chana khat neipi ding kan ti min ahi. Iboncha na ding thei ding so te. Loutouna sangpen a tou a, Seraphim te na vahchoi jing jing. Gabriel in kilom tah a dinpi jing jing ka Pathen. Tuni phat in na chate nangma thangvah in, nangma kan vahchoi uve ka Pathen. Na phatna simsen lou kan sim ding. He Pa, tamtah ahi je. Keiho simdoh jou lou na phatna, na vantil ho, nei huhsah nau, ka lhuhna diu, ka khehna diu, ka kipalna diu, accident na ding, thil tamtah nei huh nau. Nei lungset nau simsen lou jeh a tuni nikho 602 chan gei a jong damtah a nangma thangvahna koma Lhagao mei tia kahung khom thei jing uve. O, ka kipah uve He Pa, nang ka thangvah uve. Nangma mama neipeh jiu ahi He Pa. Hibang bang a ngailu ka Pathen, ka kipah e, na chunga He Pa. Ahinla tuni chan gei a hibang a keiho ka kipah vang a hedoh jou lou, mudoh jou lou. Haosa ho le hou lamkai ho, nam lamkai ho, MLA ho, ka gel uva le ka lung adong lheh jeng in ahi henge. He Pa, chapa mel a nahung lai a, leiset chunga nalen lai a, hou lamkai ho, Sadducees ho, Pharisees ho tin, ka nuisat jiuvin. Tunin jong ka hou lamkai ho nabol kit tai. Nangma lam la himhim gel louva, nangma phatna, nangma ngailutna, phat ni tichan, khongai a kum ni lhing ding ta jong, nang ahung nom lou, hung thei lou sopi tamtah kanei nalai uvin ahi. Tuni nikho in amaho jong kakou jing uve, nangin na lhagao vin. He Pa, nangin hin puiyin tin katao nahi. Tunia nathusei ding, na lachapa jong avel hin mangcha kit in lang, nidang la namanchah bangin. Kikhopna nomtah nangma lhagao vin neipol uvin lang. Nalungset hethem lou ten, kahet them uva, keihon jong kahet gil uva. Kadei uva napan. He Pa, kagil uva. Online a hol. Adang dang hon jong ahet thei uva, hibanga eingailu ka Pathen. Vanchung sangpen a kona hung hai koma tullhanga ngailutna jal a hung kiphong ka Pathen. O, iti kathangvah uve ta. Nei ngailutna lom lom uve He Pa. Kakipah uve He Pa. Hiche nam mite koima cha hetphah lou nam hibanga nei ngailut u hi. Akidang e He Pa, nang kathangvah uve. Loupi jing. Loupina, thangvahna, vahchoina jouse nanga tonsot, tonsot ni jing hen. Nachate keiho nei vangboh jing uvin. Loupi thangvahna jouse ijakai nanga hi jing hen. Angsunga nachaten kadei kangai ho kalhun nau. Thangvah dinga, vahchoi dinga kilom, nangma kathangvah kavahchoi nau jouse u ilungset u ka Pakai Jesu Christa min in eisanpeh un. Amen. Kipa ume. Themgao ho lah a Jeremiah hi English a weeping prophet itin kiseiyin. Eipao a sei dinga chu themgao kani ti ding ham, themgao kap jing ti ding ham khat ahi. Ajeh chu ama kana hi Pathen mi ngailutna natsat dan le Israel te phatmona natsat dan chu asuhtoh chu kaka jing ahi. Chutabang hi mun hi phauvin. Hijeh chun Pathen ilungsetna ho keldoh tena kipah um val a kikah le. Langkhat na inam chanpi hon ahet thei lou avet a le pon na ma kani khat aumin. Adang ho hi kimelse behseh pon. Eiho lah a, ipu pau ahin chule evangelist nu ahin. Amani mi lah a adindoh teng le hin, melse lele ji ahi. Ipi ham itile, pu nampi a dia minu le mipa tobang um ahin. Hijeh chun akipah jongle thuh jou lou. Alai le pa le thuh jou lou. Hitobang hin dinmun iphauve. Tichu kasei hinlah lungneo ding ahipoi, achaina Pathen aume. Inguvil pau hin gal ajo teitei ding ahi ti jong hi kasumil pou hitin. Chule tuna banin Pathen vahchoi la, chanu Chongneo vin Pathen vahchoi la khat in sahpeh hen lang, tin chule banin Pathen thu a chomkhat kihoulim khom ute. Training themcha khat kivah nei, chuti a tu dan hi na. Mi tu hoi ve leu chun, sepai thah le sepai lui kihe he o. Training kipe le kipe lou chu kikhe cha. Insunga, Evangelist Pu la insunga, i pau chu ka boipi kit u le. Chi hi, chi hi, chi ama hi koi, hoi a pat ham chu ka he deh pouvin. Ama hi in na lo gon ham sei ta. He? Sei la chang ta kino ta. Ka tha de. Ha? Ka tha de. Ka tha de he. Nom tai ta mi tha de na kisei ji ho mo. In na lo na tha gon ham sei te. Ha? In na lo na tha na. Hailal sa de. He? Hailal sa de. Ka hailal sa de. Ka hailal sa de. Ipi a suse na na tha gon ham sei ta. Ipi na ma ham. Ha? Ima. Ipi ja na tha gon. Nang kau ong chila ong. Ha? Kau. Hoilai na mu ham. Ha? Thing sa sani ho pi tong na o cho ham. School a. School a na mu na. O a ham nom he hung khoi te. School a na mu na. Hai tu la he hai na. A hung jouse a hai la lo. A hai a boi a, a ta chu hai chom na, chom ta bang a hai um a, ta hai mi a tha ve. Jan lha jong khat ka man uvin. A hai na sip jeng. Jesu mina na kiman ta chu. Ka do ho hoi ta nan donbut di chu na het na. Ipi jeh a ka bol hen na ti. Chale, ha? Ka dei cha. Na dei cha. Na he lam. A nop lou jeh a na bol. Na tha got. Iti na tha ding. Iti a na tha got ham a? Hapta kit. Ha? Hapta kit le. Hapta kit le. Iti ni le. Friday. Friday. Hapta kit Friday a tha ding ati. Ipi ti na tha got momo ham a sei ti. Na lal val tam. Sei lou ta, sei lou ta. Ipi ti na tha got momo ham sei ti. Ha? Ilo a tha ding na ti ham? Hailal sa de. Ha? Iti. Na tho jou ta lou ham? Sei ta, ipi ti na tha got ham? Kicheh tah tan sei ta. Hailal sa de. Hailal sa ding. Oh. Hailal sa tha ding. Tua, ipi na suboi ji ham? A hoilai na suboi pi ji ham? Tha ka bei sa ji. A tha na bei sa ji. Adang la. Ha? Ima ka bol ji. Ipi? Ima ka bol ji poi. A tha na bei sa. Na hailal sa. Na lunghang mong mong dan ham? Ha? Ijat vei na jo lam? Ipi na ma ham a? Ipi na ma ham hoi tan sei te, ipi dan bang a lunghang na hem sei te. Ai ipi na ma ham? Sei ta, ipi na ma ham? Ipi jeh a na lunghang ham? Ka jol le nom lou. Ka jol le nom he. Phabep se. Na kau se chanpi ho kihol lou. Na ja nam? Kum na mi nup da bi ta. Pha chu, pha chu. Na dam sungin jol doh hih beh tang o. Lhagao mei hal tau te, hal tau te, Lhagao mei Jesu min hal tau te, tala dung jouse ham, lai dung jouse ham, atha subei pi. Na ngah ding ham, na ngah lou ding ham, kisei lou ta, na ngah ding ham, na ngah lou ding ham. Ha? Ka ngah ding. Ha? Ka ngah ding. Na ngah thei ding nam? Nan deichat kit ding ham? Ha, deichat ta hita. Nom nang nom hi ve ta na ngah ding hilou pi che. Na. Che Pathen cha hi a. Atheng nangin suhbuh ding. Lhagao buh na hi a na. Na kidei lou chu kihe ta. Jesu mina thu kan piu chu. Ha na sa. Ipi ti ham? Ha sa vale. Ha cha, ha cha. Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Na um Naumdan ding tam. Ha? Naumdan ding tam, naumdan ding tam. Napot nom ta na. Napot nom ta. Chulai hi. Kisel chu. Nan bol kit diam? Nan bol kit diam? Chi, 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 chi. Avela nan bol kit diam? Khongsai la ipi nahem se? Ha? Seita. Simte. Ha? Simte. Simte ati. Simte hon jong mi ape thei ham ati asa. Hichu la Haokip nahim kiti chu. Khongsai la Simte momo. Nathilbol hi dih ham dihlou seiti? Dihlou. Ha? Adihlou nakihet chu na. Dih naisai lou. Ama Pathen cha ahi a. Pathen cha ahi a. Jesun cross a lhatdoh sa ta chu nangin nasuhboi a. Naguh mang thei lou ding chu. Kaphal lou chu na. Hijeh chun Jesu mina thu kanpeu hi chu. Nadalha ding. Avela nan tohkhah kit talou ding chu na. Ahilai nalut ji ham seita. Kama. Akama. Tua lai pia napot ding. Akama. La nakithol lha ding, napen a napot ding. Sa nakitepna banga chita. Chita, chita, Jesu minin, chita. Kithol suh ta gangchal in, chita, chita, langa hon, chita. Avela nan tohkhah kit a nakingaidam lou ding ta chu. Chiloi ta, chiloi ta. Tulai a hi thabei that that nan lha jiu hi tha dinga bol ngan u na. Jangken kithol suh ta, jangken kithol suh ta, kithol suh ta, langa kili ngai lou, jangken kithol suh ta. Chule ta. Langkhat na, langkhat na, langkhat na. Chule ta, chule ta. Ahan han nan kala le. Ai ta chu napot ding. Au kimi popo la chom khat ta dan go ni ya. Chule ta. Chibe ta, chibe ta, chibe ta. Kanung mat kit diu tam. Chule ta, chule ta, chule ta. Salim na pota, na kami, kinot. Thani pota, thani pota. Tang gintan pota, thani. Akama, akama, akama nati la. Kinot ta, kinot ta. Thani na, thani na, thani. Thani pota. Kithal se ta, kithal se ta. Kithal se ta. Pota, pota. Pota, pota, akama konin. Akama kapot den nati long. Pota, pota, pota. Jesu minin. Akama, akama. Pot no, pot no, pot no, pot no. Jesu minin. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Gangta, gangta, gangta. Pota, pota, pota. Jesu minin. Hallelujah. Tha bei tha jing chu. Praise the Lord. Koi ham an pui? An kilhonpi mama min hin dong ta diu vo, langa chu. Ngahnu. Ngahnu. O, Ngahnu. Ngahnu. Thou, thou bai. Nalupna chu ve o. Hai, ha. Chulai pia na imu in. Vetang, vetang, chulang khu veti. Miho khu veu, kithoudoh lou lou hin tui don lim in. Tui don o, tui don o. Nalungdong ham? Ha? Ipi ti ong? Pathen in damna napeh ta, sina kipah am? Don ta, don ta, tui don ta, tui don ta. Tha bei ji. Anu nahi ham? Ding ta boi. Ding o, ding o, ding o, ding o. Ding ta, ding ta, Jesu min in ding ta, nadam ta chu. Nahoilai naji ham? Inati ji ham seiti. Hahsa ji ham? Hah ji na. Tua nakeng ho lai tin bol tin nabol thei tam? Ana um am, na oidung na am, nahai, nahai. Saupi pen kahai ti deep breath bol lou. Nom ta. Khatvei kachom ti la, khatvei kachom ja ti. Jesu. Hallelujah. Kipa me, Pathen thangvah in um hen. Pathen loupina chang hen lang. Mun danga hitobang hi tohkhah tengle ilungval le akikhai ji ahi. Thi ding ham, hing ding ham kiti ahin. Hilai vang hi i enjoy u chu na. Ki enjoy ta chu. Evangelist tenin kiphinna chang, kideina chang anei chu. Toh jo la hipoi, thilha ima hilou dan. Mun dang hile, thi ding hing ding ham tia ikichat diu ve hilai muna vangin. Tuna vang Pathen loupina kimu dei tai ti na. Hijeh chun Pathen ithangvah uva, Pathen in hilai mun amanchah jinga. Alhachate ho amanchah jing jeh a Pathen ithangvah u hi o. Hijeh chun Pathen loupina chang hen lang. Hitobangin mi tamtah in hethem lou jongle. Hethem lou ho jong hin bol kha na hung kipuilut ding la dem nalai in. Khat. Tuna hi, ijemtia, aphat nan khokal jongle imai phun lou ding u. Ahung lhin lal jongle imai sei lou ding u. Chu hintin adang kikoi kit te diu tin. Tun lasa dingin, Chongneo phat peu te. Choina dingin ngaidamna eihung petai ti la hin sang. Gan kilha jol thisan a kon hilou. Jesu in chonsetna kon eilhatdoh tai. Thing cross chunga khai sangin ana um. Athina keiya din damna ahitai. Gan kilha jol thisan a kon hilou. Jesu in chonsetna kon eilhatdoh tai. Thing cross chunga khai sangin kenga thisan ahung long lha. Tui du a dangchah a peng ka Pakai. Kei mona jeh a hung tho ana hi jo. Ngaidamna ei hung pe ta, o na thisan hung long chun, hinkho sunga ka chonsetna jouse apoi. Setna kon ka sohcha ta, thina kon ka sohcha ta, nang jal in keiman damna ka nei. Alu a linglu a kope ui. Akhut akenga thisan ahung long lha. Tui du a dangchah a peng ka Pakai. Kei mona jeh a hung tho ana hi jo. Ngaidamna ei hung pe ta, o na thisan hung long chun, hinkho sunga ka chonsetna jouse apoi. Setna kon ka sohcha ta, thina kon ka sohcha ta, nang jal in keiman damna ka nei. Nang jal in keiman damna ka nei. Thanom lheh jengin, ibonchauva janom diu katahsan in. Kalunggel toh kitoh dan dan chu lamkai nun abul a la lhenpi toh kitoh chet kit in kibang chet in. Pathen thangvah aume. Tunia hi, ikihoulim diuva kadei hi, ipu ipate thuchih, Pathen, ipu ipate thuchih a kona kaga ladoh kasei chu ipi ham, thupi a kaman nom chu ipi ham. Pathen khankho le mihem nunkho ti kasei nom e. Ning kasei chen chu hijongleng, kadei a, kadei e. Pathen khankho le mihem nunkho ti kasei nom in, hiche ding hin, John bung 3 chang 16 a hin, ajeh chu Pathen hin ibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle atahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinna nei theina din, achapa changkhat chu apetai. Pathen loupina chang hen lang. Tujing tujan a thusei ho ingai ahile, Good Friday, Easter Sunday hung hi peh ahi. Tah hung hi chu ban jom ding chu kadei ahi. Hia chu, Good Friday, Easter Sunday kiti ipi thusim ham. Ti hi Pathen study nung bol leuhen Pathen khankho ahi. Khankho le nunkho kiti hi takhang tah ten hetapou hitin. Ipu ipa ten ipi asei ham tile khankho akitho le nunkhon anung ajui ahi, tia asei u ahi. Khankho akitho a nunkhon ajui louva le khankho chu apanna beh ahi. Hichun tua nansah te nanlang te chu tulai in me kitha akibol tapon. Thinglang chan la chu ime atui a le chun ame tui pin tah akihon teng le chun insah lang kitha nom ahi. Hichu khankho ahi. Ahile hiche nunkho chu ipi ham tile, ikathah teng kate kakipah tama anti ding pa kona. Hichu nunkho hichu. Hia chu itobang me tui tah jongle, nakathah te chun kakipah tama ati thei louva ahile, nasa me thah chu akilah tin vacha naphatchompi pouve tina hichu. Na, phatchompi pouve tina hichu. Hia chu khankho chu nunkhon ahin letho teng le chun khankho chu mantam ahi chu. Hia chu, Kiva cho hel le kati. Nunkhu is the response of khankhu hi chu. Khankhu donbutna chu nunkhu ngai hi chu na. Hijeh chun tuni a hi Pathen khankhu chu ipi ham ti chu sei leu hen. Pathen khankhu te khankhu kiti hi mi pao sei leu hen grace, ngailutna hi chu na. Eiho pao ngailutna kiti kit mama ahi. Ngailutna hi chu grace kiti phot phot kiti chu, ngailut kiti tamtah aume, lungsetna tamtah aume, ahivang grace akiti le chun manbei ngailutna hi chu. Na, manbei ngai, insah te mi naga pe chu aman umlou pi chu. Nangin tamtah naga cho jong, nang manbei ana pe pa chu grace ngailutna hi chu, khankhu hi chu. Hijeh chun tamtah man hijongle, naga pe a sum nanung nge lou va hi chu khankhu kiti e. Hiche khankhu pa a price chu ipi ham tile, anunkhu pa chu hi chu. Na, ahile mi khat te thil lentah khat naga bolpeh a, nangin lakh 1 man mai thei chu, ahivanga, chabi khat ana kidoh ma, kate he u he pa, hiche ding bol kakipah tama ti chu nunkhu hi chu. Hiche ipu ipan chabi khat chu, sut lai silpi toh, ahel ba kibang chan ala a. Lakh 1 man jong chu chabi khat akichai thei chu. Hichu nunkhu mantam dan chu. Hiche tobang chu hi, tuna hi Jesu Christa a kona Pathen khankhu chu ipi ham tile, Pathen eingailut dan dan chu Jesu Christa leiset a hung kumlhah a hi eihon kihelou chu. Pathen in chonset amu uva, athi dinga um laitah uva chu, ahiuvin inao chu vele chu lungset um dan. Na, ama chu ajacha chu. Hichu hilai a, kithol lele dinga chu ama thi neilou pi chu. Asunga abolpa chun, jumlam helou ba kitholsah chu. Hiche tobang chu Pathen mun ma hinkho hi ti chu. Nom isah kei u, ju ineu, sa ineu, idung uva ilam nom isah kei u Pathen a, hitobang chu bou chu. Pathen in pon ana chu hiche khankhu jal a chu, iva evangelist teni Pathen in manchah a, siki jal uva kanao thu tah tah, kaitho Pathen mana kaitho chu. Hichu grace chu. Na, hiche Pathen in ngailutna pa chu tuna eikaitho nom jeh uva chu. Vana kona leiset a achapa vanlaltouna ana dalhah a. A Pathen in ana dalhah a. Leiset a mihem a hung peng ahi chu. Eihon kihephalou. Hia chu John bung 3 chang 16 a chu. Ajeh chu Pathen hi bang ahi vannoi ngailut ahi ti chu na. Vannoi ngailut behseh jeh a. Achapa chang khat chu ahin pe tai. Aban ipi ham tile. Koi hijongle. Atahsan chan chan mangthah louva. Tohsoh hina nei thei in achapa chang khat chu pe tai ta. Achapa chang khat chu ipi ngai ham tile nunkhu ngai chu. Hiche nunkhu chu ipi ham tile tahsan ngai chu. Pathen in ngailut ho jouse, itahsan banga ichuhchat diu a, itahsan louva ahi chu, hiche khankhu pa chu zero bou chu. Hiche khankhu ahung thona a, nunkhu inung thona diu le, tahsan banga themna chan thei diuva chu, leiset a hung pena, hung peng a genthei tamtah simsah mihem ten, asuh genthei a, mi jong bol a bol a, gucha mi chom bol a bol a, achona thingpel chong a khat beh uva, atoh lhum kei chu. Ahile, nikhat jong evangelist nu Satan, Pathen kidanna tah chu ipi ham tile koima chan jou sei theilou dinga thil abol chu. Hia chu aman katho kit ding ahi, ni thum ni le katho kit ding ahi tia asei chu. Asei bang banga chu thokitna, athokit bang banga chu mi lhana mi sa ante, ahilouva le, thil chom chom sa ti het diuva chu, ama chu um nalai chu. Pathen loupina chang hen. Akidan dan dan a chu hilai GMFDI a toh kilona tah chu ipi ham tile, athou tai ti hi seiju atahsan ho sanga, melma ho lhannga hon ahet masat kit u chu. Eiho jong eiho sanga hi, adamot ahet gil joh chu lai hi. Na. Pathen thangvah ma kati chu. Hia chu, Jesu Christa katho kit e ti jeh uva chu, achalou theilou dinga chu, lhankhuh sinsoh lentah chu kikha a. Ajona a chu, achalou dinga, alamjot ahin dan a delhi kei dinga chu, gena mi kitousah ahi chu. Ahung thodoh popo le met le dinga gu du chu gasei dinga na. Met le a thosah lou beh ding, achu sotlut kit na bili ding gu du mai thei chu mi lungthim kisei le kati na. Ahivanga veleu chun. Lhankhuh sin chu tahdoh sam ta chu. Ahile pastor tamtah thusei tamtah in Jesu Christa hi Pathen ahina lhaso chu an kitumdoh ta la loi ki um e chu. Ahivang hichu hilou pi chu me. Pathen dinga chu lhankhuh song, Jesu Christa dinga chu lhankhuh song chu ti chu hondoh kho ngailou pi chu, hung doh le kichai ta pu chu. Amavang vantil ten hi chun, ahung hon, Jesu Christa chu athong mo ti het dinga chu, ahondoh piu bou chu. Na. Athodoh chu, a witness, amasapen chu, lhan ngah pa chu a witness tau chu. Ama chu lhankhuh hon ngailou pen athodoh tai chu, ling kihou chu het lou ta chu. Na, amavang lhankhuh chu koi dinga kihong ham. Pakai a sot a potdoh ding phat an sotdoh ahipoi. Ave ahung hon, na Pakai pa chu athong mong mong tai ti, ahet ni ding pa chu. Atahdoh pi uva, agavet uva, apon seh seh, avon seh seh, ama man im lou chu. Ama mangjal hita, ama mangjal kit lou chu. Hung kit na, Galilee langa, hoilam abonchauva kimusah soh kei chu. Na. Akimusah soh kei a. Vele chu koi koi kimusah am. Asunga thilha kinodoh nu Mary Magdalene nu jong kimusah. Atahsan lungthim ho jouse, seijui 11 ho kimusah soh kei. Ahivanga amu dinga lom Pathen anop lou chu koi ham. Pathen akimusah nom lou koi ham tile. Amu dinga lom tah chu thempu chungnung. Pharisee ho, Juda ho lamkai ho, Pilat lengpa, Herod lengpa, amu dinga kilom tah u chu amaho hi. Pathen nom lou chu. Na, Pathen nom lou, mi lungthim, alungthim pumpi a Christa ngailu, seijui 12, 11 koma kilah a, 11 kivai pon, numei atahsan ho jouse koma kilah a, Paul in achai nikho a phat louva kei koma kilah e ti chu, Pathen loupina chang hen. Hiche Pathen khankho pa chu Jesu Christa atho lhingset na, atho chai a abol ding jouse khankho dinga chu abol chai tai, ti vetsahna thina kona, athodoh chu leiset mihemte akimusah thusim a adalha kaltou chu. Na. Hiche khankho pa chu nunkho na jui ding chu. Hiche nunkho chu ipi ham tile, amasapen a hiche nunkho a response bol chu ipi ham tile, seijui ho chu. Hiche seijui ho chu Jesu Christa chu athokit mong nai ti atahsan phat a chu abonchauva hinkho kikhel e chu. Na. Hijeh chun Jesu Christa hung kilah dan chu Thadoh um dan chu Emmaus kho jona che teni koma hung kilah. Ahile ken na kasah dih dih khat chu romantic tah khat um ahi chu. Mary kiti nu chu, Easter Sunday ni a, Sabbath ni jou, Easter Sunday ni khu chu, jingpi batah Sabbath ni a la koima potdoh thei lou, adan nung jui jouva chu. Jingpi batah a, lhai jal a. Ama kigot dan a hi, alhan kot a kihongdoh jou pon tin. Lhan panga chun ha kam kam nge ti di chu. Ache le, lhan kot hon sa ani um ta, ani um talou. Ala kihei le le ma khoma mi khat ding. Ama jong hon, hiche hon ngah pa chu ahisa a, kapu, na mi ipi nabol ham tile, akile hile, kapu, ka Pakai ama hi, mi na pumang tan, ijam tan nang napu mang hai de, nin pin kin kipu nge ti chu. Gil kasah tah tah chu, hiche Jesu Christa lung ui thei thu in langa kipu ding asei nu hi. Na. Jesu Christa lung ui thei thu nu chu neipe u thu chu, neipen kan langa kipu tange ti thei i um am nai na. Jesu Christa midang tamtah tahsan le kei vang katahsan le ka Pakai ti thei i um na vang. Chulai tah a chu koma ding aman hon ngah pa, chowkidar pa hisah pa chu a Pakai pa jin hi chu. Ja nom ni dan dan chu eiho vang aguhthim a kitah lou kitam ahi chu, i tam u chu. Ama vang hiche la guhthim lai tah a, a Pakai ding ana ngailut dan, alung ui thei thu, kipu tange ti, a Pakai pa ana kijah kha pa chu na. Chinu chu aloupi dan dan chu. Hijeh chun Mary ti le hung khangdon a vet le. Pakai hepha na Rabboni ta chom a kol ta chu. Hijeh chun va hi ama Pakai ahin, pasal ahin, kei numei kahin, katong kha thi, katoh kha doni ti um het talou chu. Na, pum het talou pi chu. Chom a mo kol jing ta chu. Nungah gollhang kikhen a kimuto na kikoi vang ta chu. Chu romantic ta chu kagel a le na. Ahivanga Pakai chun nei koi cha, nei tu cha hin, ka Pa koma kache polai ti chu. Hiche kaget lai hile, tulai mi tamtah jong hi, mi mun ma ai ma chai lou. Agu a Christa na kitah ho tamtah mai chu na. Christa dinga, ju phanga kitah, ahilou thil chom chom a kitah, tamtah hiche pat tah tah Pakai koma mai chu. Na, suna pa hem kan thia san na, pi piam ja ke ta lo, ima sa pa i to na dun ji chu um so ke chu. Chulai ta kei vang, Christa ja che vang ka bol lou ding e. Tilai tah kikovai Pakai ni mai chu. Na, ya chi chi ka vel loupi ka sa in. Emmaus kho Juda chi teni. Jerusalem khopi sung chu mi ul den ta chu. Abang Jesu Christa thou tai, athou ve, athou poi ti kinel tau. Ama, akiulhit chan na nunga hung pa chu. Koi hen an lo chu. Akiulhit pat ta chu, kati, eiho kiti cha phat sa ga pi mai thei chu. Ipi thu na san na mo te le. Tulai ta Jerusalem thu chu helou nang se se ne ta. Ai hu ki no in chu. Ya chu Jerusalem chu mi kithing den jing chu. Jesu Christa chu sei jot athou ve ti. Ale Athodoh mama mu ho chun, thingpui chun ho kama ka report na jo se isa va tho poi ti kit uva chu. Hiche kah chu kinel den uva, khopi chu ul den ta chu. Chulai tah a, ipi ham, ache che uva thuchim na kasei le va sao vep seu ding a. Lamka phat phat a chu Jesu Christa che kigo nai le, sei te chun, kapu, Pakai hilou helou pa chu kapu, hungin na vai gei dai tai, kei koma, keiho gei khom u te ta. Akipui lhon chu, meljil maimai sah lhon chu. An kok an sokhom lai tah uva chu Pakai in amit ahadoh sah le, a Pakai pa ni ta chu na. Chulai tah kasei nom chu ipi ham tile, amani chu mi maimai uva agel chu. Agel vanga chu akhankhona, Christa kon akhankhona hon pa chu, jal a chu kipui hon chu. Mi pa jong het hon lou, mi sing jong het hon lou. Ahivang Christa kon a la so na khankho pa ni a chu. Hungin, keiho na gei khom te khom na le ta. Apui lai tah chu loupi chu na. Hiche tabang hi, hiche khankho, chule nunkho Jesu Christa mi ngailutna, Pathen khankho natsat dan chu iga seidoh nom ahi. Athuchim sei le sao dan ta te dan chu koi lou te. Ale chulai, hiche a response a sei jo khankho pa chu ve le ave. Ajeh chu Pathen hi vangai vannoi a ngailutna hin koi jong la, ama tahsan chan chu. Hia chu, tunia, isei nom chu ipi ham tile, sei jo jouse hin. Jesu Christa athou mong mong e tia, amu chet uva, het chet uva, asei u chu. Asei u le Thomas kiti pa hi, mi sei a tahsan hoilou chu. Kaneo lai chu Thomas tahsan lom, tahsan lom katin, akitin. Tulai vana le mi kichi chu. Amu chet lou chu le tulai Pathen thu sei ho kapeng thei ti ho, Pathen thu sei tamtah ho in, ihet u kisei hi chu. Asunga anei tam lou chu. Na, anei tam lou chu, anei a seidoh tam lou chu. Pastor tong khu chun, kol langa pastor tong khu chun, khat le ni het na mai ti diu, na ma si chi pem tai le. Pathen thu kiti hi, ihet isei a le mi aboi in. Mi na boi lon, inei isei le, mi na phatchompi ti chu. Na. Hijeh chun mi tamtah in ihet u isei jong mi boi ahi chu. Inei isei teng le chun, ibon ba kitoh ding bou chu. Kitoh ding bou chu me. Theology sim mo kasei sa jam le ve ta, ahivang athu thakhat ding bou chu. Hiche tabang hi a chu Thomas vang nom lou chu kei vang. Ama katham phat le katahsan lou le ti chu. Na, hiche kavet na le Thomas tahsan kicheh dan hi. Mo sei sei lou chu, mi mo chang ngan a sei lou hi le chu. Hiche Jesu Christa hin Thomas tahsan kicheh chu het jeh chu. Achen a kimupi jong hilou pi chu. Ama Pathen ahi mong mong vetsahna chu. In dang sung nunga, ipi ham Juda ho kichatna kikhopna sung lai tah a lah uva gading nalai chu. Jangpat a kouva Thomas hungin. Ven, kakhut hung thamin, kana hung thamin. Tahsan le ngai poi, tahsan jengin. Ya Thomas seipi bol am. Ka Pakai le ka Pathen ta choma koi kit ta chu la. Ya hiche koina mu china pana chu Thomas kikhel ta chu la. Atah chu hahsat dan dan chu ajona. Pia, theology a kisim a chu sei hoi vang asan uva. Koilai gam kuma che dem tile Thomas India gam a hung ahi chu. Kerala gam a, kha 1950s a chu Kerala hung lutna, 70s a chu ama hi Mylapore a, Kerala gam a ama chu tingcha sut diu chu Christa jal a na. Hiche ipi ham ti hiche khankho chu chu nunkho chu chu. Hiche khankho Pakai mi ngailutna khankho pa chu het chet chet pa chu a response em tile Jesu Christa chu ahuhhing pole lengpa dinga kisan pa na chu a response em kho hi Christa dinga hing ngam ahi chu. Na, hiche nunkho chu chu. Hiche Christa dinga hing ngam a, ahinkho chu Christa dinga kikatdoh a martyr chang ngam ahi chu le. Hiche kapan dan le thusim, seijou thusim sei le sao kit ding hi koi toh kitao te. Hiche tuna, hiche khankho pa chu tuna, hung kitoh ila vang kitoh lut kit ahi chu. Hia chu aloupi dan dan hi, hiche Bible, Old Testament thu, thusim jouse, Old Testament, New Testament jouse hi, tu chu ahi revise hung kibol chu, repeat hung kibol ahi chu. Hiche Pathen khankho chu, athusim a isei peh pau chu, tu gal le tol a kisuh dongdong lai tauva chu, na Pakai na Pathen hung kei tai lai hung kiphong ahi chu la. Na, hung kiphong a, thilbol thei jouse tamtah eimusah uva, Mose anga kiphon banga, chule, Joshua anga kiphon banga, achule, themgao masa kiphon banga, hung kiphong a, hichan ka eimusah u chu. Ahile hiche Pathen kiphonna hi, a degree hi kiting na lu chu, sang cheh cheh, sang cheh cheh chu. Sang cheh cheh chu le. Hiche loupi kasa tah khat chu. Jesu Christa ahilou ahile, leiset a alen laiya, ahilou Jesu Christa thusei ho, Pathen natoh masat ho hi, abon a repeat abol chu. Kibang chan a abol chu. An ajona khi a, hichan geiya thil loupi eimusah uva, atahsan hon la, imacha mu lou cheh cheh jing u. Tun vele chu kikhen cheh, kikhen cheh cheh chu. Ta, ikah uva hi, leipu hi a, leipu hi kikhen cheh cheh, kikhen cheh cheh tabang chu. Atahsan ho, adop sang cheh cheh, atahsan ho kisu cheh cheh. Kigamla cheh cheh khat na mai chu. Amasa ban chu atahsan nau hahsa tai kiti a tahi, atahsan mo ni diuva um cheh cheh chu. Ahile, ga am gai ma mo lai van masa chu ipi sei jam tai le. Hiva lai sa se se jong hi ja dau vai chu. Na, ahile tai ipi kijam te le, thuphon chun ngai uvin. Vana vantil te le sakhon le ja u ti ngaisah u chu la. Ahivang khat chang kija hi ve ta. Asa ve ti chu. Ahile hiche la toh kitoh isah sah kit u chu la. Ngai uvin tua hin nabon uva ni vahchoi khom ahi ti chu la na. Aloupi dan Pathen thangvah in um hen. Na. Hia chu leiset khang thusim ma vantil te le mihem ten kibang chan a Pathen avahchoi khan um kha loupi chu. Ingailut nau akhankho pa degree adop sang ahi chu. Dop sang ahi chu le. An abana chu ve kit leu hen. Ji. Jalu khanai. Ajeh chun, tuni a pat a, na phalpi hon chu ka phalpi ding. Na phatsah hon chu ka phatsahpi ding. Na phatsah hon lou chu ka phatsahpi lou ding. Ka ngansena banga, ka thupeh banga na chom hon jing. Ka thacha teni chunga ka lung alhai e. Chan jong ngal ta na, abana ka mipa ti kit chu lo na. Abana amanchah pa chu Enoch thusim in ijah u chu, Enoch chu thina tap kha louva, vana kal ahi tiu chu na, Pathen apuito tai tiu chu. Hichu ti chu mang jali bou chu eiho dinga hetphah lou pi chu. Ahivang tu chunga, kin jouse atoh ding toh chai tile, ka kipui dai tai ti chu. Ahile hiva ka vetsah lou jeh ipi ham tile, Pakai chun Peter chu nangma Peter nahi. Hiche songpi in bola ka houpu ka tundoh ding, leiset a na kha vana ka kha ding ahi. Leiset a nahon vana ka hon ding ti chu eihon kigel phat lou pi chu. Leiset a um kit a kitahsan lou pi chu. Ahivang tunia hiche lhacha teni. Na. Amanchah teni leiset a pha nasa keng pha kasa ding tia le kibang chan a koi chu. Achutile mihem maimai a, amasa ban dem gun set teni chu tua hi Jesu Christa sei ho la Peter banga chu koma thu ana sei bang banga chu. Leiset a na kha, na phatsah keng ka phatsah ding tia. Asei thei ta le chun vele chun akigamlat ta chu. Ha gam akigamlat u ta chu. Abul chu tahsan lou bai dia, atahsan lou phat a chu gamla cheh cheh, gamla cheh cheh. Hiche hi ve kit leu hen. Ahahsat ding dan chu gave leuhen. Stephen thusim in ve leuhen, Solchah bung 7 chang 54 ahin, asei chengse ngaiho chu alungthim u atongkhan, athimah cheh un. Stephen chu aha agoi khum cheh uve. Stephen vang chu Lhagao Theng in adim pai jengin, van lam aga vet le, Pathen loupina le Pathen jet lama Jesu adin amun. Ven, van akihon a, mihem chapa chu Pathen jet lama ding kamui, ati. Chutah chun amahon ha hon in ahon un. Ana beng akisip cheh un. Ahon jangin adal lut uvin. Khopi polama aledoh in songin asat pan tauve. Pathen loupina chang hen. Ipi isei nom u ham? Jesu Christa chu Juda ten Messiah a adeilou chu. Na, adeilou jeh uva athah uva, Jesu Christa tahsan chu suhchimit ding got u chu. Suhchimit ding got laitah uva hi, Stephen songa asei got laitah uva hi, avel a van gol kihong a, Jesu Christa chu amu geh u hi chu. Pakai Jesu chu, apa jeh a din amu geh got uva phat na chu, hilanga song um ding lam het talou pi chu ama hin. Min a songa asei na kicha talou pi chu. Veuvin, van kot kihon a, mihem chapa pa jeh a din kamui, tia Pathen athangvah chu la. Hijeh chun amaho hin kati u kipah hoi cha mu ti vang, ana kisim u chu. Na, ana kisim u chu aja lou ding vai, aja da va lou chu lem. Agel u chu sang cheh cheh ta chu. Ana kisim uva, khopi polama kaidoh uva, songa asei diu chu la. Hichu kasei chu ma tua hi veleu chun. Mi tamtah hi chu anao kisip ding ta chu. Hiche evangelist teni, pastor lang pang kha lou, evangelist mai mai hi, achule, kha koim ordain bol jong hilou, Bible sim jong hilou. Hiche teni, vana, leiya nahon vana, leiya pha nasa, vana pha kasa le, kiti chu kuni, koi na thol da mi chi. Na, pastor hon ana thol talou be de. Eihon vang Pathen loupina imu chu. Hichu hi, hijeh chun hiva kona Pathen khankho le mihem nunkho. Pathen in chan gui ingailut nauva. Ahethem lou tamtah hethem lou jongle. Tunia tahsan chate kikhom hon, Pathen ingailut nauva khankho idop sang dan u hi, ichan ga idop sang u ham? Molpi pat jongle, asun ajan ngailouva, ani adon ding boipi man louva, Pathen a kikatdoh teni, Pathen degree adop sangpi a, leiset a pha nasa, vana pha kasa da ti thei le, i Pathen iti thangvah diu tam? Abana, van mite toh, avahchoi la sah khom sah tiu Pathen chu ichan ga loupi tam? Atuti a ahile tuna eiho bol ipi ham? Na, eiho bol ipi ham, i mission u ipi ham? Thuphon ahung masat nau chu ipi dalhah pi uvam? Nagam u athengin koi uvin. Ka opkhum thei ding ti chu leng. Na, i khankho, Pathen khankho, eiho nunkho thoh ding pa chu bol ding mai chu. Jesu Christa i tahsan ding u, tiu chun ipi ham i bol diu chu. Hia chu, Paul in Philippi mite lekha ana thotna ahin, Paul le Philippi houbung mite angai a kingailu uva chu. Hiche Rome a house arrest asuhchatna a kona hi lekha athot chu, hiche ngailut love letter athot chu men. Hia aseina ahin, bung 3 chang 8 na ahin, ka Pakai Jesu Christa hetna hin akhokhel sohhel phat in, thil dang jouse hi manthahna, imacha hilouva kangaito ahin, ama jal a thil ijakai kapaidoh a Christa chu kaphatchompi theina dinga, adang hi eh tobang kagel ahi. Pathen loupina chang hen. Hiche vang chu ipi ham isei diu va kadei chu. Hia chu, Paul in asei kit chu ipi ham tile, tua thu genthei nau kavana le, khonunga hi hung lhung ding loupina chu tekah thei kagel poi ti ta chu. Hiche tobanga chu tunia hi veleu chun, imasang uva inam dinmun hi veleu chun, Meitei gal hi Pathen in eisatpi tauve. Eiho gal hi ipi ham? Nagam u theng koi uvin. Lhagao mangthah ding huhdoh uvin chu eiho gal hi chu tua hi vetna hile. Na, ipu PS koma, kamipa tia, hoicham na gal tia challenge abol ta chu la. Tua a jong phulet lulu chu me, ahivanga ungkim ji u chu. Hiche bana le Pathen in atoh ding chu kitoh ta, ahile, eiho toh ding Pathen atoh ding lou pi chu. Eiho toh ding chu, eiho toh ding hi thotho ding. Eiho toh ding chu ipi ham tile gam u thengkoi uvin. Lhagao mangthah khohsah uvin. Hichun kipah um tah chu ni chan gei a nilhep louva, hiva lhacha ho. Nilhep louvin, hapta lhep louvin, counseling abol uvin, lhagao mangthah tamtah iman uve. Abana ipi ham tile, hiche gam hi iti huhdoh diu diu ham. I gam u hi. Meitei tah kon jong hilou pi chu. Gam jouse tuh chau ta chu tua hi. Na. Hia chu, hiche gam hi atheng a iti koi diu, iti huhdoh diu diu ham, thengkeh ding um talou chu, ti gam a jouse hi. Chai gam jou kei ta chu. Hia chu tunia hiche gam iti huhdoh diu, iti bol diu ham. Khatvei chun article kahin jih in asim kha nam mai thei uvin tin. Kavetna ahile chu, kani dei thua mi tamtah alungna ding, thil tamtah kamu chu. Kavetna le ningkum a, nampi na kha jeh a, kiphalam tah bol louva um a, abol ho. Tamtah tah haosa ta chu. Ahile tah haosa lou, kinim man phe kit diu ta chu. Abol tah kinim, kimkhat chu ningkum a la, kibol thei talou, tukum kabol, ikham kham tah kinim khat kit diu chu. Ahivanga hichu Christian hinkho toh kibang hinam, kitoh hinam chi. Ipu pau hi kavetna ahile, kachaten kei ibolna kageldoh jeh in. Kachate la, aneo pa khu, sol la kanei chu, khut le keng a kinei chu, kaha sol behseh jeh le. Boi na katoh phat, kaboi chu kalahpeh doh tel, ahol la, ampui ti chu. Ampui ti chu nam tai le. En la le chu kasol be kit a tha si chu kati. Ajo jo si jeh ampui ti le. Nun la kamu phat kakitha di di hon chu kati. Chuti banga chu ampui ti le kichai da ve la kakihol thei lai lou na. Anu le an um lai chu. Tabang ipu jong hin nam na, nampi ngailut, nampi theng a koi diu ve hi, at order lha chu, ama feel a che thei talou pi chu. Ahile, anoi a la to, lhacha ho chen vetna le chun, ipi ham, agam mi ding gel khona chu, ilanga, ani le dong tamtam nalai di chu. Koima, koimo pui, koimo pui, ahivangin, tun ibonchauva gel diu chu bang tile, igam u itheng a iti koi diu ham, eiho mopohna ahi. Eiho mopohna ahi. Hiti hung chule, igam te, achi, article kajih le, ka group khat na hin, ahin sei khom tauvin. Ahin kinel tauvin ahile. Lamkai khat in, amaho bepin khat in, hiche kani thu hi, eiho sea chal ding ahi tapoi. Ti khat asei chu, asei uva chu, a group chu atha ta chu. Kagel a ahile, eiho sea chal ding ahi talou va ahile, pastoral ministry chu angailou ta chu. Na, lhagao mangthah ho hi eiho sea chal ding ahi tapoi. Ahile bazar dunga chu gamsa va hoi ho bol a chai ding ahi tapoi. Dih mai thei chu. Hichu chu hi kha ahile houbung hi chu a meaning um talou chu. Houbung hi meaning um talou chu me. Koi ka oimo poi, ibon a ivo jong bou chu. Pastor ho ka oimo poi, koima ka oimo poi, ibon a ivo jong ahi. Pastor eiho ahi ve. Ahile pastor ho din field ga bolpi kit leu chun, ga vo janet pi kit leu chun, hichu sum le pai a chu bu a kin so chu. Lhacha ho jong lo ka kimu thei u chu la. Ahivang a hiche khankho le nunkho kiti pa hi ipi ham tile, hiche ho lamkai ho hin houbung ho di vet ngai chu. Lhagao hinkho di vetpi ngai chu. Kahung a, nei na sa langa ni ne sa sa a chu kakimo pa di a. Sa langa ni ne sa te lhagao hinkho chu pha di tam ti chu pastor kamopoh nei di chu. Hiche khankho nunkho pa hi thil khotah khat ahi. Hia chu tunia hi imopohna hi ipi ham tile, gam atheng a iti koi jou diu ham. Hinkho theng a iti koi jou diu ham. Hiche kaga vetna ahile, ipi ham, akah kom kom le hin, kani lei bol ding hi kaga gel ahile, aphan apha chom e chu. Kani lei bol lai ahile, gari in le lou kichoh doh jou chu. Ahile, kani lei bol dinga, kadei kasuhpi kasangam, phepi kadei um chu. Hichu kibol ahile, in chen kati um a chu tahsa kahin phat le hin. Na, tahsa hin phat le, kei kahipon, ama chu bol hen lang, hicha kahung mu hen lang, aba tham kisah doh hen lang, in be lou be kisim doh hen lang, iti tamtam chu la. Ahivang vai nunga hung chung ni pa ivet na ahile, thil pha umlou chu. Hia chu, Paul in, Jesu Christa mi ngailutna amu chet chet phat na hi, hiche Christa hetna hin, akhokhel soh hel phat in, hiche khokhel sah jou lou chu tua hi. Pa Jesu Christa vet val le kani a kibang dan le le chu. Na, kani kho khel jou lou Christa kamu jou lou chu lem. Christa min a na kho khel chu hel phat chun. Ka Pakai Christa hetna di kho khel chu hel phat di. Thil dang jouse manthahna kagel e ti chu. Hiche manthahna pa chu mu thei lou chu tua hi. Hiche manthahna kimu thei lou tu jong inam chu Churachandpur lang, Kangpokpi lang jong le khamna thei drugs tua kipan lou pi chu. Number 4 la anin chang ho, mahajon kai na masa ho, athu va nai, athusim va nai le, athusim sa um lou pi chu. Na, ama vang thusim a Pathen ging khin khen na avai avai cho cho tai, hung kidu, hung kidu, hung kidu ai, inampi uva dam manchah thi tam tam ai cho. Hia chu tunia hi, tahsan chate ho ni gel diuva chu, ka Pakai Christa hetna hin, akho khel suhil phat in, thil dang jouse manthahna kigel e ti chu. Hiche thil dang chu ipi ham tile, hiche tabang chomkhat louva hou theina. Ahilouva le, ipi ham khat a kivei a hou theina chu ahi, hou le di hijongle leng. Tabang a gel a, Christa chu phatchompi thei ding chu koi doh ngai chu. Hia chu tuna hi, inampi hi kani toh iboh khen lou jou lou uva ahile. Ichate tamtah, u le nao tamtah, inei in achate tamtah, tu lung kili ta chu, tu jong gal a hi. Hiche te chan mo hi di bou chu. Ipi ham tile Asia mu jong leu hen, country mu jong leu hen, hiche kani number 4 puma hi, hiche mu uva le chun, i khang u hi, building tam cheh cheh ding, gari jeep le car tam cheh cheh ding, population lhom cheh cheh ding. Na, lhom cheh cheh, population lhom cheh cheh ding. Ajo na, inei ngau chu mi ahung thou thou di, suai pan kithou thou di bou chu. Hia chu Pakai Pathen hin, kei pang nang, na ngaichat u kei kahe nai ti chu. Tuna gilkel puma um jong i um diu chu lem. Hiva nang vai ju son son ji ti kaneh ding ham. Ale kei relief camp a um kit hoi a kachin ti. Pakai in kin kahe na, Pakai vo jang nai chu. Na, Pakai vo jang einat pi lam kihe gel doh ji lou chu. Hia chu Mary in, hi, kapu hiche, ka Pakai pa thilong chu nang napom a neipe tan, kin in langa kipo tange, kati pat a ding Pakai chu i kom a um e chu. Hiche kisong jou ji lou chu bem tua hi. Hia chu tunia hi, tahsan chaten, i gelkhoh ding pen u hi, ipi ham. I mopohna u ipi ham, lhagao motah i huhdoh diu ahi. Abana i nam mite hi, hiche kani toh iti iboh khen jou diu ham, kani toh iti kiloi khen diu ham. Hiche kani toh iti kitun, pe number 4 gu a kijo, black thil tamtah mi chu private thu bou chu. Abol lou nama chunga themmo kichan bou chu ahivang tunga, nampi huma, gam jouse a kivahchai a, kani apa apa hi, van vet dinga kilom talou. I melmateu, non-Christian hon, jepna anei nei u. Ajo ni tin le Pathen ipi a imu diu ham, Pathen thu atan kit nalai di chu. Hia chu tunia i tahsan chate ho beh hi, atu ho koidoh ti diu te. Hiva um ho chang le, video a ve, YouTube online a tu ho jouse, giltah gelkhom diuva kadei chu ipi ham tile, tua, na insah na inlhang, hilai a na tahsan tho, kani jong bol tho, i um nalai diu chu. Mi u chu men. Tunin, force a ngah di tu kasei lou, nangma kigel, eima ti kigel lou te. Ajeh chu tunia, hiche ho, kani kabol a, hiche lou chu kasem sangin, kakisem sangin, hiche jouse paidong katin, Christa tahsan chan en golum tang katin, tip kipe lhau te. Hiteu chule na ngaichat u keiman kahe nai te pa chu, abol he bol ham te mai veu te kati. Hia chu kei vang katahsan chu ipi ham tile, galmun a vantil te, Michael vantil kasol tai. Gal um tapon te, na gal ding, na melma ding hung kitil doh jongle, bol ngam pon te ti pa, asei dungjuiya chala pan ahi, Pathen kathangvah, Pathen kasun ahi chu. Tua jong hi akitepna banga hi, gam hi imupi thotho diu. Athei to thotho diu. Ama chu hung intin Modi toh kihou hi ve ta. Ama chu hung intin Meitei ho toh kihou hi ve ta. I nam nam koi thei to hin nei to intin phat le phat in pe thotho na ve tau. Ahivang a receive di dan chu. A receive di dan chu. Khatvei kasei ta na um keu, na bel keu, na kisuhtheng sat louva, bu ding be ding toh na sun tha na bon na mun di bou chu. Kisuhtheng in kigong in. Pakai phatthei boh diu ahi, eipe thotho, eipe teitei diu ahi. Midang hilai tante tuna tahsan chate vang, nei chu kisuhtheng uve lang, Pathen loupina Pathen vahboh chang ding kigo taute kati ahi. Hijeh chun tuna hi tamtah sei tapong katin, Pathen khankho le mihem nunkho tia seinom ahin. Pathen khankho in Jesu Christa khangin huhhingna khankho, khankho in Jesu Christa man beh eipeh tauvin, huhhingna atongdoh tan, atongchai thina kona thoudoh mongmong tai ti aphatchenna sei Johan amun, melmaten jong amun, ahile hiche nunkho chu Jesu Christa sei Johan nunkho jal a chu, ahinkho kikatdoh kipan toh pha lhangsap jal a chu tuna hi Johan kipana toh pha imu uve. Ahile hiche khankho pa chu repeat ahung kibol kit in tu chunga hi matah ahung kumlha a. A-o ahung kijahsah uva, ihung houpi uva, ihung huhdoh kit uva, isem kit uva, isah kit uva, idop khang kit uva ahi. Tuna eiho nunkho ding chu ipi ham tile, tunia adang tamtah hiti tahen lang, Juda te bangin atahsan lou diuvin, anao kisip te jongle, ahile tante eiho vang, thengsel hinkho mang u hitin. Themcha lah ding ibet um u hitin. Banu tin eiho a kona, isopi toh an kihetdoh thei ding hinkho mang u hitin. Hitiang chule tua hi, eiho jal a hi, nangho atahsan jal in nagam hi katun ding ahi tia seipa hi. Lha pou hite. Luneo pou hite. Koi jong, koi ham khat chu, itao tao vang uva chu, kikhel lou mai tinte, ahivang akikhel lou vanga, natao pat na chu ikoma Pakai pat um thotho ahi. Lungneo pou te. Hijeh chun Pathen in eingansei nau banga, igamsung uva, imopohnau mun cheh a, pang dinga, adih din, kasei bangin, inam, ipu pa panna umin, kei panna umin, nang panna umin, adih dih a, vannoi suboi hi ipi ham tile insung ahi. Vannoi hin nopsah, hin jam ho ipi ham tile insung ahi. Insung kiti atup u te. Insung kiti atup popo le ven, inampi hi, akiti atup tup a kilah diu hi, ilah diu ngaiyin, hichun, amasapen, eima insung kivettup ding go utin, taona hah pan pang utin, insung kivettup, insung atheng koi utin, Pathen vangboh chan dinga, insung kisutheng sah utin le ven, nampi jong hung kimudoh ding ahi. Lungneo lou hah pan a panga, group ma che kana hile, hove le kani jouse agop ni ding taona mang ute ti. Na, lampi khat ahi. Achu, hatah taona mang utin, Pathen iti lampi a ding kathei poi. Hove le, igamsung uva, kani pa, kimu jongle, ningkum tobang hilou ding taona mang ute kati chu. Kani pa hung kim tultul a, Pathen sem thingkeh ho ahung khantou tou dingin. Kani jong Pathen sem ahi nai. Ahivang akehna mun khu kani kehna ding mun ahipoi. Thing le go ho kehna ding mun a, kholai tah pacha kitu khu hilou ahibouve. Hijeh chun akehna ding mun a, muchi che vo akeh thei dingin, taona mang utin. Amun louva kani pa, apa, akhih suhna ding, ama ding tile la, hah jep min tin, Pathen kibol nante, ahivang akhih suhna dingin, taona mang ute ti kakitem nau ahi. Ahi chu tua hi, the biggest issue hi, kani hi. Government a kona politics a hi, kitadong nau ahi. I Pathen hou nau ahi, kitadong nau ahi. Hiche hi gal in tan ihiutin, igam atheng a koi jong hidiuvin, atahsan chate lunggil tah in taona mang ute ti hi, kakitem nau hihen lang. Tuhin, taokhomna inei kit diu ahin, hiva kasei bangin, lamkai nuvin, taona tuta kituh chat ding khat, ken kangainompi tah kache lhang kit intin. Hiva kasei tan, khatna hin, hiche kani lei hi, nam pumpi hi kani lei thu uva ahitan. Hiche thutol a hi, Pathen inam sung uva na antoh a, lamkai mopo ho chunga na antoh a, hiche kani thudol le tukum a kikhelna umna dingin. Na, kani lei thu a kikhelna um ding Pathen in taona mang ute. Hitobang dinmun laitah hi, i pasal ho ding taona mang utin. Pathen in lam chom cheh a, ihung vil u Pathen atahsan thei diu le, inam dinmun u kani chung thudol a hi, pasal hon adinmun akhet uva antohdoh thei ding pasal te taona mangpiu tin. Chung chun inam lamkai ho jong, inampi thudol hen lang, kani lei thudol hijongle, Pathen alam chom cheh a amanchah a, aman ding taona mang utin. Chule, akitepna lhaso louva jui jing Pathen in jong, akitepna banga, Atucha khe a, inam mite atahsan u tam hen lang, adoma bol jongle van, lunghang lou peh a, tahsan ho jal a nagam u katun ding ti pa hin, itunpi teitei diu va. Pakai koma, thuhatna, ahilou vale, ingaidam ding Pathen koma, taona manpi utin, mang utin. Hicheng chun tao hitin, kei chule, itao khom chena chu, molbit ba jong lang tao kit chena kin mang kati om. Chuin tin, pat chaina hi ding ahitan. Ijemtia, akida ding thu hen lang thuphon phat jongle, phat chomcha ga hung u te a. Phat nong kaga nei o, phat nong. Sei ding um am? Sei ding bol ding um talou va ahile. Ha? Ha? Um talou na. Ahile, kipa min kasei bang chun, tua kamin phat chu tano geldoh tin. Lamkai nun. Ta, chong chu kan gel kituh chet kit ne. Kakipah e. Lai le thu kituh la nu me na. Pathen tangpeh chan lunggil tah in seiyin. Lungsim set nu me sa jong le Pathen ngaidam uva. Pathen isi bai tun na diuvin. Tua kamin phat chu tana mang u te. Pakai loupi pen. Van leiset sema, laltouna chungnungpen a touva, asemsa chate ngailua, ihung vil jing u. Keihon jong kangaipen u, ka Pau dihtah Pathen. Ka kipah uve Pa, tuni chan geiya. Tanglou hela nangma vahchoi thei a kamu uva. Pu Pathen nangin jong, nami ngailutna neimusah cheh cheh uva Pakai. Aloupi cheh cheh in Pakai, anom cheh cheh in Pa namin theng kathangvah e Pakai. Tuni chan geiya Pakai. E Pa, kum ni ling ding ahitai. Hinla, atamjo hi gamla tahtah kon hung um jin Pakai. Tuni chan geiya khut chu keu chu katoh lou Pakai, loupi behseh in Pakai namin theng kathangvah e. Vo Pathen ijamtin tucheh tujal a khoh lou hi Pakai chu. Nangma mina hi itobang tujal khoh kisah lou hi Pakai. Hinla e Pa nangin nachate ding lungset in. Nangin nakitep na banga tuna navantil te neilhonpi sah jing jeh uva. Boina katoh lou jeh in Pa naloupina kamudoh in namin theng kathangvah uve. Vo Pathen, ahung hoi mi u singan ahipoi Pakai. Neh ding chah ding theilou jong um ji ahi Pakai. Lungset tah in gari bhara ga lamtha neilou jeh a. Neh ding chah ding theilou jong um lou vang koi hi ben Pakai. Anina kaneh khop in neipe uvin Pathen. Hijeh chun tunia kataokhom nauva. He Pa, ponse tobang jong lang. Nalacha, nasoh neimanchah a. Akiseidoh khamkham in nangin, mi ama kona kisei le lam le, neingaidam in nanga jong nathu hi. Angai ho jouse, hilai muna tou ho hihen lang, vannoi mun tina, online angai ho jouse nangin. Pentecost na Peter thusei, nangin angai ho lungthima, nahilchet bangin hilchen ding naha kataovin ahi. Pakai, loupina nangma hung changin. Nangma kahukhomna anop keu ahipon, na-o kangainom kit, neihung vil kit diu kangai nalai uve Pakai. O Pathen, tun kikhen tauving kati, ijamtah mihem kahi uve Pakai. Kabol khel katoh khel neingaidam un lang. Tun inlam kile ding ho jouse, nalhagao te kati neilhonpi kit uva. Ajing teng le kipah thanop man in Lhagao Theng neipi ding hin kahung taovin ahi. Loupina le choina tohsan nangma hi jing hen. Pathen le vangbohna nachate ding pi jing tauvin tia. Thangvah pumana vangbohna thuma. Eiho hing uva Nazareth Jesu Christa mina. Neihinga kahung taove ahi.